Igo ntagete gokwanera efamiri ya omosacha na omokungu banywomanire in 2 years, na omosacha tanya gokagerwa bobe na mokungu ase efamiri eye koreng'ana na obogima bwabo bwa enywomo, na mosacha tanya komokagera mokungu bobe. Lakini timing ya saitani nero buna ere, njanya goetwa na ngaki gasetiri. Iga agokemba sana. Eh, Saitani is very kai, good in kai, timing. kai, ye utega bwana. Ekero bakare koragera emarogoba eyemo, bakorire omanyete abana nkoragera bare abande basundoka ebirogo igoro, kwarateba naende ogotenena koragera kwarateba kara oyo karamosibie okoboko iga moire karamo karamwarire getanda. Basi abana bararire. Bono omanyete obvious omokungu na omosacha nkorariya bare magega aka ase okoragera ngora ngora ekiagera goika moganye abana baigote, Yeah. eh, momanyete omosacha naye to- tokona Mokoamererania na abana koragera. tokonacha obokima tata buna emashini, abana kobakoragera aye kanya Gaki. ake, eh, nabo okoragererania okoragera okobuna nkoragererania ore omwana, aigote, gakoigota omanyete omwana kaigotire agoteba oigotire. That is why mothers bagocha bangosa sana obongo Nyasaye aete abasubati Yes, obogokumia. yes. Monto nkogamba are esitori nkoragera are nkorageria Nkorageria are are omwana. nomwana. Eh. All at once. Nkomena are ekiara keria gakoraya omwana. Lakini God bless women. Yes, women eh, ni watu wazuri. Obabwerie ogotera okwo nkore goterire na Lucky Dube. Eh, God bless women. Yeah. So tata kobatigara aria rende omosacha akaigota bwango. Omanyete obvious mosacha notanye kwebeka are mono, ko gwasibigwa amagoko ritang'ani nkwasibigwa amasikani narorekana onye gwesi gwasibigwa aya amakendu onye na aya morero ni sawa, nkwasibigwa kwaragire kwaigotire. Oria nere gachakire ko ga kabwatire embero ya okoragera bono, ekero nachia korareria omwana, nabo okomoa easy time ng'aki, tiga aragere akore bono nabo ngwesibia okoboko aa. Mosacha bono ochire gwesibia okoboko, otigire ebe esimi yaye eroche igoro. Rigana nanda redio abo erimo. Eroche igoro. Ase emesa igoro. Shaona. Kumbe riria achia gwesibia amaboko, Eh. iga ebanga natigete emesa aria naende akarasokerania gochia isiko, embeo erabwake kare koragera rende, akoreranie, amanye koirana. Kumbe nkomesa ekare. Na omokungu karang'e ng'aki esimi oyo gatiga esimi yang'o oyo naende ekare komesa iga. Kumbe tata namanyete epassword emessage yachire ime, okobata bwango okoyesoma, iga iga bagoteba iga, ntagete ngosomere eujumbe buna nanyorete egoteba, nkwotie egazeti ende timenta ebinto biane, buna egazeti egoteba igaa. Tata. Ekero achia gokora ekwere ende agachia gosoma, okonyora ng'a eujumbe ero iga egoteba iga, nimekumiss sana, jana ulikuwa jiko la makaa. Kwisha maneno. Moto uliowasha jana. Okay, enamba etomete message eyio nesebirio ase egere era- erabete No, ntagete ngotebie. It's important because it could be a stray message. Iga erikire Felix. Erieta ria omosacha. Kwisha. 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 Aya, oyo Felix nere okorika ng'a nimekumisi. Kai. Ya, ense yaturutumba by the way. Aye, bono oyo kagocha omosacha ngocha akare korwa isiko, omokungu agatema koremereria agateba yaya ti nkwate kande nki eke? Eh, ng'a indi gwachaka gotwara mipango ya kando, baba nani what is happening nki eke? Na abasacha because erieta rira Felix. Eh, omokungu ogotindi nki ng'aki kwaba? Ekero oyo Felix origete, Ehe. aye bono inki eke ere esango? Omokungu ogoteba kwanza enamba ninyerigete ase ntaraakera ase ekeene. Ekia bonche nyebwate enamba ntaraaka kigundi ogiki, karatebe ekeene. Ng'a Felix it was a typing error, omonto ore korikwa buna omwao. Nkaratiga ng'a tiga arabe igo kimomanyete. Oyo nomokori egasi emeremo oyo okona Rundu. oyo nase tokona gokora emeremo abanto bakona gompima akiri iga. Hawa ndio watu wanapenda Bakiri. watu wanapenda mchezo hapa tunapofanya Mzaa, kazi. mzaa ile ya Eh, ile ni kawaida mzaa ya kazi bwana. Unajua watu wanapenda kunienjoy mimi vile Wewe nape- tembea uone. Eh, bwana, unajua mimi ni mtu napenda mchezo nikiwa kazini. Sasa unajua watu wanapenda tu kucheza cheza na mimi. Unaona kama huyu sasa ujumbe anaandika tunaweza kosana bure. Eh, angalia Kiwa vile kudigire ameandika. message Kiwa langu ligire message ile kabile. Ah. Eh, kwani jiko la makaa ni nini? Igwandra ngwa tajijika. Ata. Omosacha aganchera niga enamba ya omokungu ere, Eh? omosacha aganchera niga enamba ero Neye neyomokungu omosubati. ere. Eh, neyomosubati ere, agancha bo. Lakini akegerera mpaka edageka ya omoerio, obuya evidence ende techieti gotoka, erasapoti gento eke. Oh. Ne message yoka yarenge Emessage independent. yoka yachete igo buna yarenge igo. Ah, mosacha akegerera tata omokungu agateba ng'a aya basi bono rende, shingo upande agateba ng'a ah, kama ni mchezo wa kazi ni sawa, ipo siku. Eh, bono omokungu okomoboria naki bono nkoyedelete ore? Omoboria eh, nkoyedelete ore? Eh, bono nintadelete zilikuwa ni ya ka ni za kazi tu hizi Mzaa vitu hizi, za hizi, mzaa namna hiyo. Gento eki gekaera igo. Omokungu akarecord. Agasave. Long term memory. Obongo agasave maega. Ee pi! Tata. Saitani nsaitani. Kati nsaitani. Gaki. Tata. Nembua yaye enene na obochancha bokora. Matuko abere taraera, the same same number naende ekabwatoka eujumbe. Unajua nikikumbuka siku ile mimi silali Eyio ega explain yake. Eh, bono ekarwa ekaigora ake ase yasareti unajua leo kuna samaki nilinunua na unajua mimi sipendi samaki nimeinunua kwa ajili yako wewe ndio unaipenda Igo Njo- njo ule. igo tesareka. Fridge timbwati. Timbo nomanyete mwane. Tesareka. Inchwe oragere. Tabu. Ah. Tabu kubwa. Bono eraundi eyio Tabu babu kubwa. omosacha bono takwaneti kende. Agateba bono omonto buna oyo okonya kondikera chi sms tintaeti bono naende kwegerera, bono naye gaki kora buna oratake. Agatebia mokaye bo. Eeh bono naye buna oratake kora bo. Ira getambokero kende Ah, gionsi. bono inche timbwati kobua, aye bono kora buna oratake. She is your fellow woman after all. Ah, riri nere bono buna oratake. Mokungu akayiaka. Gaka esimi. Ekaba ekumborano y'amang'ana ase esimi, mpaka omokungu omonyene akayenacha, kumbe ase aagete na ekeroni ekeao. Mbiri bitari gocharia. Aye. Bibwate amang'ana are monwe. Oinyore keria, nkebwate i- i- she has nothing to lose. Yeah. Akabwatoka chimbune tata chiogokumia. Bono obweng'ainete mono, inche inche momanyete bono gokobua. Oyio otagete gotiororokera, inche momanyete gokobua. Totaka nkoe ebicha yaye korwa eruti. Tobasa kogera ekero. Tong'ira abwo. Oria akayebutora korwa ime. Alafu ki ekagenda? Akayereria emesa igoro, Akabutora. akayereria emesa igoro esimi eria. Eh. Akaenda akarara. Mpaka bono taraboka. Chitoro chi'emetaganda iga ayebete eroche igoro esimi. In short chisimi ngoteba ng'a na egekuu gete giachete nabo kebwate obuya bwaye. Igo igo ne disaster ena ena a national disaster. Ee chisimi is a national dis- is is a world disaster actually. Lakini naende torache koyenyora esimi eye, nero ne equalizer. Timanyeti gose endigiri obwate, Yeah. timanyeti PhD, Yeah, true. timanyeti ng'a ngento ki, koyasaria yasaria. Mm, timanyeti gento ekio. Omonto okobua etemptation yogokuna esimi y'espouse yaye, oyio nomonto omokong'u. By the way. Omonto okobua etemptation Inche I want to tell you. yogos yokobwata esimi espouse yaye. I want to tell you, Omonto egento ngodeal na kerokio, na esimi yane eye. We are not saying ng'a abanto bakore ebinto biabo. No, No, it- we, we are just saying Omanyete inki? Esimi eri ebwate yaani tekero omonto adine esimi go yaye. do research squeezy aye gachia okore research banto ba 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 bare out ba ba bachire out of a relationship people who have heartbro ba batwarire chi heartbreak Ndio. chanzo lazima echa esimi echangie Ah, simu ipo, simu ipo, simu ipo. Tata naende bono abana nabarabwo abana barabwo ne chisimi na egasi enkong'u. To be safe gorera abana esimi yabo If they must have their phone yeah, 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 yeah. Ekiagera ayee gwateba buya. Onye tokonyara tiga abana bana banare ng'aki esimi ya ya teiyo egokunwa. Abana omanyete bacha bakore amatemu ng'a unajua najua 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 pattern ya mami. We Na we in a yako ni family gani? setting abana bare involved eh? Tiga nsemie abasubati mbamanyete bo anyway bakungu ng'a Igo obainyori. nara naye yambainyori ng'a Eh, bainyori. nara eke banto komakoragera enari sana gosabwa omo omosacha kandagera kaye ensemo like gokoigwera obokima iyora na agasani gake neye omosee ebekwe ensemo aa you know na abana tiga bakine bamanyete bo men will not say this but I'm telling you it affects a lot you wonder why men eat from town bamakoenda nyomba Omanyete omosacha na omwa nere first born ya as a, as a, as a woman egento obwenerete omanye egetang'ani naki ekio. Na omosacha ne the re- the reverse is Actually true. intwe buna gotogokina iga nabo twamaete bo. Mm, the Ekero reverse is endagera true. ekoretwa emesa, omosee iga agosukerigwa eyaye kwanza kando. Yaani engoko koyanyenyirwe, Yaya. tomaeti omogongo ng'aki ogotigerwa omse. Nonya na oboria ekero bogotongorwa, Yes. mbori gotongorwa mwaka ataracha Aya, ruti eyio. bokima mbori koragerwa Tata. bosa igo omose lazima abe Abi. notified ng'aki ndiyo okare free eh? And let me tell you, a structure eye inse go exist as a marriage setting that family must grow. Omanyete gwakwana na amasikani amanene lakini nainyora ekero ningire oranyore bakoragera basibake esuguria. Baminto gaki engoko yanyenywa. Amarionya akoiruka ebarabu Birori bire sikari Aye ebiogokumia. gaki tiga tiga oborai. And do you know that's why I'm tempted botambe goteba ng'a sometimes before otarangea gokotia omonto rero Wednesday iga nkwane point ya omorito rwererania. Karatema komanya ng'a sobo ase arwete korwa nkero niki ng'aki bago operate. Yeah. Ekiribu ngiatarete ng'aki eyemo I'm ekobori telling bobe. you. I'm telling you. Because trust you me, omonto oyo osomire egento gete from how she has been grown, eh, she has been brought up ase family structure Ndio, ekaone. ndio. And expect korora egento buna eki mwao. I can dare say in fact, a woman is a replica of her mother. Onye kobwate omokungu okwoboete ake, ogosigete buna omosacha, naende ogotrain abana ng'a egento eki giaiso morakuna, koitumore, ore na egesi sana. Egesi ekenene. Ore na egesio. You are blessed. Eya yose You ni- are free to declare yourself blessed. Eya abanto kwerekeria abanto. Anyway.